ikwiriye wambaye icyo nasabye. Yesu arakora, Yesu arakora, n'ukuri we, n'ukuri arakora, nubwo utarasubizwa tuza kuko umutima Yesu arakora. atuye inyuma we, atuye inyuma y'ibihe, aruta we, aruta itangiriro, nubwo ibihe byahinduka we ntibimukoraho. Yesu arakora, Yesu arakora we, Yesu arakora, n'ukuri we, n'ukuri arakora, nubwo we utarasubizwa uza kuko umutima Yesu arakora. atuye inyuma we, atuye inyuma y'ibihe, aruta we, aruta itangiriro, nubwo ibihe byahinduka we ntibimukoraho. Yesu arakora, Yesu arakora, Yesu arakora, n'ukuri we, n'ukuri arakora, nubwo ibihe tuza kuko umutima Yesu arakora. atuye inyuma we, atuye inyuma y'ibihe, aruta we, aruta itangiriro, nubwo ibihe byahinduka we ntibimukoraho. Yesu arakora, n'umukozi umukozi w'umuhanga Yesu arakora, ibyo ushaka ibyo ushaka bimenywe nawe. Yesu arakora, niwe mukozi we, umukozi w'umuhanga Yesu arakora, ibyo ushaka we, ibyo ushaka bimenywe nawe. Yesu arakora, inyoni zarororotse mu kirere, amafi yo mu nyanja yaragwiriye, inyoni zarororotse mu kirere, amafi yo mu nyanja yaragwiriye. wibaza ko mbikunda kurusha umuntu, bigatuma uza imbere yadutizeye. wibaza ko mbikunda kurusha umuntu, bigatuma uza imbere yadutizeye. ndaguha umugisha, wongera umugisha, uhindura umugisha, inguza bireba. ndaguha umugisha, wongera umugisha, uhindura umugisha, inguza bireba. umukozi umuhanga Yesu arakora, ibyo ushaka we, ibyo ushaka bimenywe nawe. Yesu arakora, ibyo ushaka we, ibyo ushaka bimenywe nawe. Yesu arakora, ibyo ushaka we, ibyo ushaka bimenywe nawe. Yesu arakora, ibyo ushaka bimenywe nawe. Yesu arakora.
mikrofone iri hasi cyane. Haleluya, haleluya. Tugeutera zaro zibindi. Tunataka kushautia haleluya 7. Tana komantere kubera ko amasaha yaki. Hakuna maneno mengi sana saa imeenda. Ariko zo gusenya imyuka mibi y'indwara. Lakini za kuweza kubomoa kuta za mgonjwa. Ari imyuka
hari imyuka mapepo kuna roho za pepo tuma abantu barwaragurika inayofanya watu wagonyeke. tugotera za roho zirindwi Tunataka kushauti haleluya 7. ndatera zibiri Tashauti 2. zindi zitanu evangelist steri Evangelist atashauti zingine 5. tumara dusenge Alafu tuombe. shaka minota chibirarangiye Dakika ariko zetu. tubwire Imana ngo twamaganye ingwara mu izina rya Yesu. Tuambie Mungu tumekemea pepo za Wabe ugonjwa. bazima. Watu. Bwana sifiwe. Amen. Azamure kubera ko. Haleluya. Haleluya. Ijanje ryasaraye. Sauti limekuwa pana. Haleluya. Ariko ndatera haleluya nyinshi sintera 5. Lakini nitashauti haleluya nyingi si 5 pekee. Kubera ko nubundi nari naziyumvise. Kwa sababu nilikuwa nimejihisi ndani. Bwana sifiwe. Amen. Abayumbe mufate za mikrofoni mbeking haleluya. Waombezi chukueni mic alafu muitike haleluya. Bwana sifiwe. Haleluya. Uwimana icubahiro abashoboye. Uwimana agire neza zamura amaboko kuko aliyebarikiwa na Mungu anyoshe mikono kwa utukufu wa Bwana. Tongera tuimane icubahiro. Tumpe Bwana utukufu tena. Semeni haleluya. Haleluya. Mambo nyakati. Mwongere mzamure mikrofoni. Maike mzipandishe kidogo. Ngero zamure piro. Pandisha maike. Haleluya. Haleluya. Uwimana icubahiro. Tumpe Bwana utukufu. Carte de son. Ukizamura abanje ugitekereza. Ukiinue ukiwa umeshakitafakari. Kubera ko Imana yene niyo kwizerwa. Kwa sababu Mungu ndiye wa kuaminiwa. Kandi niyo guhabwa icubahiro. Na ndiye wa kupewa utukufu. Uri mu b'Imana yaremye kugira ngo bose bayiheshe icubahiro. Wewe ni mojawapo ya wale Mungu aliyoomba umpe sifa. Semeni amen. Amen. Asigaye zindi zike. Baki zingine chache. Uzaguhesha umugisha nasheza muba umugisha uzakuvuma Senya ubwami bw'umwijima mana. Izina rya Yesu. kurugo rutare Mbaraga Yosu kana marembo Singo ikusi izina rya Yesu. tazigera riyeganyeza umuyaga w'ishuheri tuzigera Unyeganyeza. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Wanataka kuomba ndio wamesema, na kazi hiyo ambao wanataka kuifanya, najua huwa moja wanasema eti waombezi hawana program, lakini wanakuanga nayo, na kazi zao mingi wanazifanya kwa program zingine. Wataomba na wakicheza, yote mtaifanya kwa umoja. Amen. Haona sawa. Tutatumia dakika 10. Ngea. Oya. Niso. Changwa ndonge. Tutafika hapo kwa Mbili. wahabonye. Kwa 2 kupitisha kidogo. Nanje natangaruya zibiri na waendelee hivyo wamchezee Mungu. Ndaishimi. Uwo muziki waruzanye n'ujya wa nimugoroba. Yarageze kuwa nimugoroba tukiri mu gitondo. We nkusubira nk'ahandi waruri nka mbere. Ahangaha Jackson murahura nimugoroba. Mu mibariga y'abayumbe ngo iyo nimo. Kwa hesabu hiyo ni moja. Iyo bagize ngo he na haleluya burya ngo ni imwe sizibi. Hiyo ni moja si mbili. Ayo makuru ni mwarimu yazi. Habari hizo mko mnazijua. Haleluya! Haleluya! Amen.
tuendelee hivyo. Tobarida Mbaraga z'Imana zihindura ibikomeye. Je voudrais de tassi la brore bega ta adimi sa fore la regarda de lo sambre de lo baba Umunezero da catra sonho Cadaimon
Haleluya. Data mu izina rya Yesu Kristo turaguhimbashe Mana kuko ari wowe Mana ihwanye nawe. Imbaraga zacu Hirya yawe Yesu. nta yindi Mana we. Yesu mwami. Elari dimitape pordone varigarne. Uri imbaraga zacu Mana. Pisa la forne grema. Mana mu izina rya Yesu Mana Kristo. imbaraga z'Imana. Pandalarite. Ni dini zambi la katra merida la. Voye de salariere de go. Imbaraga z'Imana. Imbaraga zawe Yesu. Imbaraga z'Imana zirarema. Imbaraga z'Umwuka Wera. Imbaraga z'Imana zisanga imigambi yawe. Kristo bwawe Mu data. izina rya Yesu Kristo. Imbaraga zawe Mana. Fayi pimari de. Omerarite de ferie. Arjeni dimizana ribari de tapra. Data mwiza we. Mana mu izina rya Yesu. Turakwatse muri aya materaniro. Umunyambaraga nta yindi Mana ihwanye Kugira ngo nawe. imbaraga